Nā, hei tā te rōpū kākāriki, taihoa tēnei rautaki Ngā Wai e Toru mō tēnei wā nei, nā te mea kāre anō kia āta wānanga i ngā mānukanukatanga me ngā mānakanakatanga o ngā hapori, ngā kaunihera me ngā iwi e pā ana ki te rautaki nei. Kei te Whare Pāremata a Te Ānau Tuiono e tatari mai ana ki a tātou, nō reira, Te Ānau, tēnā koe e hoa, e mihi atu ana ki a koe. Ā, tēnā koe, otirā tēnā koutou katoa. Na, he aha te tū a ngā kākāriki e pā ana ki te rautaki nei, ngā wai e toru? Kei te whakaae, kāre rānei koutou i te whakaae? Ā, mēnā ka tika tēnei tukanga, ā, me, me haere te kāwanatanga ki te noho tahi me nā kaunihera, ā, me nā kaunihera, me nā, me nā hapori, ā, me nā koromatua i te mea he, he, he kaupapa nui tēnei kaupapa. Hoi anō, i tōna otinga atu me, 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 me aro tātou i te mea kei te pakaru haere nā paipa, ā, kei muri, Ā, kei muri au i te, i te, i, tēnā pea, i te tīmatanga o tēnei tau, te utunga o tērā atu nā tau, i pakaru tētahi paipa ki Lambton Quay kātahi ka whakarere atu te, te tiko. Ā, nō reira, ā, me aro ki ēnā mea e rua, te, te tuatahi, te pakaru haere o nā paipa, hoi anō, me tu, me tika te tukanga, me, me noho tahi me nā kaunihera, me noho tahi me nā koromatua, me noho tahi me nā, me nā iwi, kia tika te haere o tēnei kaupapa. Engari, he rōpū tiaki taiao koutou, e whakaae ana koe he kaupapa tiaki taiao tēnei, e whakaaro nui ana te kāwanatanga ki te wai me te oranga o te wai, te oranga o te mauri o te wai haere ake nei te wā, kei te whakaae koutou ki tērā? Ā, kei te whakaae au kia tika ngā paipa, i te mea, ā, kei, i, i, i tēnei wā tonu ko te wai e haere ana ki roto i ngā paipa, kei te pakaru haere ngā paipa. Mēnā kei te pakaru, ā, pakaru te, te paipa e hari te tiko, kātahi Tērā tiko, ka whakarere atu ki roto i te moana, rānei ki roto i te awa. Ā, hoi anō, ko ōna, ko ōna pūtake katoa me, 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 me whakatikahia kia kaua ēnā paipa i, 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 i whakapakaru. Hoi, ā, me āta whakaarohia ki nā, ki nā momo, ki nā momo wai, te wai i, i ahu mai nā āwhā, he rerekē te wai mō te inu, he rerekē anō te wai hari tiko. Ā, nō reira, ā, kei, kei ia momo wai ōna, ōna, ōna āhuatanga katoa me, me noho tahi a te katoa ki te kōrerohia, ki te wānangahia, kia tika te haere o tēnei kaupapa. Ā, ki a mātou nei, kua, kua tere rawa tēnei tukanga, kua tere rawa atu, ā, me haere nātahi, ā, ki roto i te waka kōtahi, ā, nā kaunihera, ā, te kāwanatanga, nā iwi, ā, tātou katoa i te mea he kaupapa nui tēnei mō nā tāone katoa puta noa Aotearoa. Me kōrero tāua mō te kano ārai iaianei, arā, ko te vaccine tāku e kōrero nei, me te mōhio iho tokoiti o ngai tātou te Māori kua whai i te kano ārai i tēnei wā nei. Kei te māharahara koe kei noho te Māori hei papa ki ngā whakahāwea mai, ngā kaikiri mai a te marea o Aotearoa i te mea kei te takamuri tātou i roto i te whai i te kano ārai? Āe, āe, kei te maharahara au ki te, ki ērā tatauranga, ki ērā nama, ā, kei te āmaimai nā piropiro ki tērā, tērā ōna nama i te me, ā, ki te hoki nā, i au e pānuihia te, nā, tērā o te Spanish flu i tērā atu nā rautau kua kite nā, nā Māori e mate haere ana. Hoi anō, ā, ko ētahi o tātou nei whānau he, he upoko māro, ā, hoi, ā, nō reira, ki au nei, ā, me rangatira te kōrero ki a rātou, hoki ake nei whakaaro ki tērā nā whakataukī ko te, ko te kai o te rangatira he kōrero, Mēnā kei te rangatira tō tātou nei kōrero ki ō tātou nei whānau, ō tātou nei, ā, te, ā, mā runga i tērā ka, ka whai wāhi rātou ki te, ki te mōhio ehara tēnei mō te tangata ki tōna kotahi, engari ko tēnei ko te tangata me ōna piringa ki tōna whānau, ā, ki tōna hapori. Mm. E te rangatira te anau e mihi ana ki a koe, me pēnei pea te mihi atu ki a koe, e, tēnā koe i tō tāiki ngāpara I roto i te Whare Paremata, mō tātou te Māori te painga, nō reira anei te mihi ki a koe e te rangatira Te Anau, tēnā koe. Kia ora rā. Ā, tēnā koe, otirā tēnā koutou.